Wel, yn un yw Brian Jones, ges i'n bagu yn just i fas i Gyfyrddin, a ar ôl dyfyn yn ysgol, dechreuais i ffarmo. A wedyn, achos o problemau dyn ni, achos arian menthyg a byddag, penderfynus i wedyn i fi mewn am rhywbeth arall i creu incwm i talu'r arian menthyg o dan ni gyda'r banc. A beth sydd wedi digwydd ni wedi 5 ar 20 blynedd yn ôl yw ni wedi magu busnes ble ni'n parnu lot o bwyd mas o Gymru, bwyd o Lloegr, bob rhan o'r byd i gweud y gwir. Ni yn hefyd yn cynnyrchu lot o bwyd iddyn hunain, a ni'n gwerthu fe wedi ni siwt llefydd ar Prifysgol Aberystwyth, llefydd bita, gwestioedd, sbytoedd ac yn y blaen. Amser ges i'r cynnig, o'n i'n ffili credu o diwedd y dydd, o'n i'n meddwl oedd yr holl pethau ni wedi goddau ar hyd y blynydde o'r tyfu'r busnes. O'n i'n teimlo, fi'n teimlo Aberteifi mor agos i Castell Llawel yn grwmni ni, beth sy'n ysgol dyma mell o Aberystwyth. Nes i llawer o ffrindiau, maen nhw dal i fod yn ffrindiau fi lan yma. A hyd yn oed y sir yn cyffredinol, sir Aberteifi, maen nhw wedi bod mor dda i'n cwmni ni, amser ges i'r fraintau, allai beth o weithio chi, pwy mor falch o'n i bod nhw'n meddwl bod fi'n yn iddi rhywbeth fel hyn. Byddi 8-10 blynedd yn ôl dath statws i busnes beef i Gymru fel Welsh beef. Gath Gymru PGI statws pryd hynny, a nhw'n weld bod cyfle dyn ni nawr i fanteisio ar hwn a i helpu'r ffermydd bod ni'n gallu parnu fwy o da tew mas o Gymru a mae'n chata nhw fel Welsh beef, gig o Gymru. A o'n i, mewn ffordd, o'n i'n teimlo dymach bod dim digon o brofiad o'n i moyn troi drwy'n pwy allai helpu fi ar hyd y daith i ddod i ryw fath o werth mewn i'r busnes. A allai byth y weithio chi pwy mor diolchgar ydw i Eiber i ddod mewn y protocol, single suckled, oedd yn ifal fod sy'n mynd mwy na dwywaith, mwy na dwy ffarm yn ei fywyd, bwyd arbennig yn y 60 diwrnod cyn i prosesu, a pethau fel yna. O'n nhw'n dod mewn a busnes scientific a helpo siw gymaint o mi, fel bod beth ni yn cynnyrchu nawr un o'r pethau gorau sy'n gael o ran beef.